Fans, welcome to my YouTube channel. Please, if you have not subscribed, please subscribe. As you do so, may God bless you in Jesus' name, inshallah. Amen. And for those of you that have subscribed, I pray may God grant you your heart desire this year in the mighty name of Jesus. Amen. My lovely fans, hey, when money come, everybody will open their 38 teeth. Yes, so Yul Edochie Zubuanike, Judy Austin Zubuanike, make una take am easy. Hey, my people, we all know that for some time now, Yul Edochie and Judy Austin, they have never showed themselves playing lovey-lovey for the social media. According to his son that called him comedian, social media comedian. It has been long that we have seen Judy Austin and Yul Edochie doing their social media comedian for us. But just last night, yesterday, they posted again, and both of them smiling and opening their 38 teeth. My people, hey, hey, they don make am, they don hit. I dey tell you, Yul Edochie don hit the rock. Finally, finally, Yul Edochie is now one of the richest man in Nigeria. My people, no be small matter. Make una carry chair, make una come hear gist. Hi, my people. According to the information getting to us, we all know that Yul Edochie went to the vice president public meeting wey e hold with some APC members, and unfortunately, Yul Edochie was there. If you have not watched the video, how Yul Edochie was fooling himself, taking pictures, doing snapshots while the vice president was giving out his speech. He was the only one that dressed different. He was the only one that was not wearing their badge. Na only him one, na him no wear badge. Na only him one no wear their shirt. Na only him one dey do snapshot. The character wey Yul Edochie behave for there. Hey, weleke. Na there you go know say Yul Edochie, true true, e brain, Judy Austin don put am for inside bottle. My lovely fans, hey, hey, no be small matter o. Right now, after Yul Edochie don go there, go fool himself, because na fool e go fool himself. They say everybody just ignore am because all of them know say Yul Edochie no start from the root with them. When everybody was fighting against Tinubu, say Tinubu can never be the president of Nigeria. E take few people with a very strong mind to stand with Tinubu. And Tinubu, they say, e no forget, e even forget some sef o. Though e no forget some, e still forget some. Talk less of Yul Edochie wey e be say, after Tinubu don win, don win eight tenure, no be even four o, because the other one e don win already. No need wey una take go vote. Una sit down for una house, make Tinubu win, rule 8 years. So now wey Tinubu don win 8 years, Yul Edochie come dey come, Jagaban, relax, Jagaban will fix Nigeria, Jagaban will fix Nigeria. Instead, Yul Edochie no know say na laugh na dem dey laugh am for the APC. They are just using Yul Edochie to cool some part of the Nigeria wey they still believe say the West, the East cannot join the West. They are using Yul Edochie to tell people that East are supporting the West. My people, make we no enter tribalism for here. We all know say this whole vote started with tribalism. We are not talking about politics. We are talking about Yul Edochie and Judy Austin. So, my lovely fans, so Yul Edochie think say he don become politician. He own dream for this politics, my people, it is not a small thing. But what Yul Edochie don't know is that they are using him. Since when they tell Yul Edochie to come Abuja, say they go give am position, they go give am office, they go give am car, they go give am house, they go give am this. Yul Edochie never see anything. Then they tell Yul Edochie say they still put a case, say they dey process a case. My people, anytime wey they get wetin they want to make Nigeria get attention, when they wan draw the attention of Nigerians, they go come call Yul Edochie put for there, give am change. Now, my people, after Yul Edochie don go the one of the vice president that he did yesterday, na there they say pepper don enter Yul Edochie hand. Na so dem dey use Yul Edochie o. Anytime e go for their show, when e be say e bring their face come outside, dem go give Yul Edochie some small cash. Now cash don enter Yul Edochie hand. Judy Austin, when he turn him back against Yul Edochie for some time now, they say Judy Austin and Yul Edochie, they never do their comedian love for social media. Shey una know? Now, money don enter Yul Edochie hand. Come see Judy Austin. Those of una wey say it is natural love, make una go sleep, dream and wake up before una dey talk. Make una make sure say una dream o. Judy Austin don see pepper rest. Make una come see, my people. Make I put the video, make we watch chekele for my lovely fans. Una dey see what money can do. What money cannot do does not exist o. Make una come see una actress. See am, money don come. Yul Edochie don bring cash, level don change. Judy Austin, Zubanike, we know you, your type, we don see the tire. Una dey see am. Since when Yul Edochie go this show wey dem pay Yul Edochie money for the president, vice president show wey Yul Edochie go, now Judy Austin and Yul Edochie don start comedian. Money don come. After, they say na natural love. See am, e don dey look am with that eye. My people, una see am, una see Judy Austin alias Ekwesu Romasi Mami Water. They say the moment this money just come, Yul Edochie decide say this money, he get wetin he wan use am take do. Before he reach house, him mouth don carry am tell Judy Austin say, see, they don give am money o for the this thing wey he go do. Now Judy Austin go prepare. Hey, weleke. Before Yul Edochie come, Judy Austin don prepare. The mumu Yul Edochie come dey say there is never a dull moment with Judy Austin. Haba, how dull moment wan take dey when e be say money don show? Why this moment no show since then when they never give you money? They say right now, Yul Edochie, the money when he talk say he get wetin he wan use take do. Judy Austin mama son don dey even dey go her hand right now. Una see the reason when I tell una say polygamy is not a child play. Yul Edochie now, inside this money, no one dey go to him biological children. This money, Judy Austin don help am dey share am. Some dey go meet Judy Austin parents, some dey go into Judy Austin children when he born, no be even Mr. Obasi get them. Some dey go into the Esther Dike when e be say no be Yul Edochie born them. My people, no be small matter. Things dey really dey happen. They say Yul Edochie surprise say he wake up, him money, he no know wetin he use am take do. Whether Judy Austin don put basket for Yul Edochie hand, we no come know. They say Judy Austin don turn that money when they pay Yul Edochie. Judy Austin don help Yul Edochie arrange all the money as she want make they take use am. Yul Edochie now, they say Judy Austin don shut up am him mouth again. He don, the thing wey they give am, that meat wey they give am, I sure say now he still give am so, because once Yul Edochie eat that meat, they say he no dey know wetin dey do again. Chai, my people, maybe na that meat don give Yul Edochie, we no know. But they say Yul Edochie no dey fit dey ask Yul Edochie, Judy Austin question about that money now. That money wey be say they give Yul Edochie, when make Yul Edochie come dey write say there is never a dull moment with Judy Austin. Hey, hey, my people, ego don go. Kudi, hey, hey, Kudi don disappear. Kudi no dey again, money no dey again. Yul Edochie open mouth, how money take go? Na change na Judy Austin leave for Yul Edochie account. No 10 kobo to even his own biological children. Tomorrow when these children abandon this man, Nigerians na go first come and say, hey, children no good o, why they dey do like this? This man no dey send anything to the children again. Not even their school fees is he paying. Nothing at all. Na once, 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 why? He say this period, say things no dey okay. Things no dey okay, na he dey talk. He never settle down. He just new open company. He never get contract. He never get this. But the few ones that will come to him, Judy Austin go help this man scatter money, put basket for Yul Edochie hand. Una see the kind love wey Judy Austin dey follow Yul Edochie dey play. All because of the money wey they give Yul Edochie for the vice president show when he. My people, make una pray for this man o. Na God na go save am. This man indeed dey carry infested firewood, and na he still come outside now come tell us say there is never a dull moment with Judy Austin. How we go still come outside now come tell una say there is always a crying moment with Judy Austin? He can never say it, because when the thing dey sweet am, he go dey write things. But when the thing dey bitter am, shame no go let am come dey write again. Uche Maduagwu don tell am say, "Oga, clean shame comot for eye. Talk wetin you dey pass through for Judy Austin hand. Judy Austin is crying you silently. You are not okay, you are not happy, you dey depressed. Everything dey worry you. Nothing is okay with you. Talk come outside. Nigeria go forgive you. Nigeria, we na very understanding people. They dey understand your condition. If you cry come outside today, they go still blame you, but they go still forgive you. Make you move on, because like this, you cannot, Yul Edochie. Judy Austin just dey drain this man, dey drain, hey God, oh, chai. Judy Austin dey drain this man, both in physical and spiritual life. E don finish this man. No be small thing, my people. Make una pray for Yul Edochie. Na im make me dey say make una pray, because this man dey go through a lot. Imagine, they say Yul Edochie wake up this morning. They say the man was confused, like he wan craze, he wan mad. He no know money wey they give am yesterday, how e waka. He check him account balance, wetin the man dey see, he no fit talk. And when he wan talk, they say Judy Austin go dey look inside eye. When Judy Austin look inside eye, fear go come get fear. Judy Austin go come put the spirit of fear for Yul Edochie body. Yul Edochie no go see mouth fit take talk again. My people, I go end this video here o. After all, na wetin go use the hand carry. Men, be careful of the kind of women wey una dey carry. I will see you guys in my next video. If you know you've not subscribed to Mero True Life Story, please subscribe to my YouTube channel. As you do so, may God bless you in Jesus' name, inshallah, amen. And for those of you that are subscribed, I pray may the light of God shine upon you and your family in Jesus' name, inshallah, amen. Thank